Alors, ce que vous ne savez pas, l'âme de ce pays se trouve à Londres, gardée par des sorciers britanniques, parce qu'en Europe, le pays où il y a le plus de sorciers, c'est l'Angleterre, l'Allemagne et la Suède. Vos ancêtres se sont battus avec les magiciens du roi Léopold. Ils étaient prêts à arracher l'âme. Léopold est allé en Europe, il est allé en Angleterre : « Gardez-moi cette âme. » Alors les grands sorciers britanniques ont construit un petit temple en or. C'est là où ils gardent cette âme. Je suis un jour allé voir. Mais quand j'ai vu ce temple, à 100 mètres là, un cercle de grands veilleurs silencieux, des sorciers britanniques qui me menaçaient. Moi, je leur ai dit : « Écoutez, je suis simplement venu voir. Mais en ma qualité de général Mavwemba Nkosi de l'armée céleste, je viendrai prochainement avec des anges guerriers. Je vais arracher cette âme et je partirai. Ce jour-là, je vous ferai la guerre. Mais pour le moment, ouvrez la voie vers la plaine. Je m'en vais. » Ils sont écartés, ils ont ouvert la voie. Et moi, j'ai pris l'avion, je suis venu. Pour libérer ce pays, il faut être un mystique, politicien mystique. Donc, c'est ce qu'on disait au parlement, Ne Muanda Nsemi est un politicien teinté de spiritualité. Si tu ne fais que la politique de ce monde, tu ne pourras pas libérer ce pays. Parce que l'âme, comment tu vas le libérer ? Mwana Kongo, tekila ni kabaka mpova, bindamene mu kikisonga, i dina mono nkumbu ame Lukombo Mayala, ngiena mu luvila lwa Mfumu a Ntambu Nsaku, bambote ba yenge kieno mu tatu kia mase, yenge, yenge, ingeta, e ibobo, e ibobo. Bonso bwena lusansu lweto, bonso bwena kinkulu kieto, tekila twakota mu kimoko kieto kia unu kiaki, si twakota mu nkunga una kutunata mu kimoko kieto kia unu kiaki. Kadi yimbila i sambila nkumbu tatu, yimbila i sambila nkumbu tatu, ina tuna kota mu nkunga wena kutunata mu kimoko kieto kia unu kiaki. Bu tweti dimba nkunga wau, si twatambika mbila imosi va kati kwa mbila bisimbi nsambodia. Tuna tambika mbila Ne Matani na Ludi. Ne Matani na Ludi, nge simbi kibulanga matadi mu nganzi, nge simbi kidiatisanga babo mu nzala mvita, nge simbi kibelanga ntindu miami mia bwangala ku Kongo. Wiza, wiza, wiza kwa bana ba Kongo dia Ntotela. Wiza wayitalala Bundu dia Kongo mu bula matadi momo mu nzila Kongo. E katula bana ba Kongo dia Ntotela mu tombe kia nzimbukusu. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta, ibobo, e ibobo. Ke tuna fila yenge, yenge kia kingi beni kwa nge nlongi a Kongo, Mfumu Mwanda Nsemi, Ne Makandala. Yenge kiaku Mfumu Mwanda Nsemi, nlongi a Kongo. Yenge, yenge kwa nge Ne Makandala. Yenge, yenge, yenge kwa yaya Lubondo. Yenge kwa nge yaya Lubondo. Yenge kiaku yaya, yaya Lubondo. Yenge, yenge kwa makesa mamo ma Bundu dia Kongo mu nza mvimba. Yenge, yenge kwa minkengi miamionsono mia Bundu dia Kongo mu kisalu kia ngolo beni beno lweti sala. I dina tweti kuvutula matondo, mafunda, mafunda ma matondo, ye yenge kieno, yenge ba minkengi miamionsono. Beno mpe makesa ma Bundu dia Kongo, lwena mu biboloko bia Makala, lwena mu boloko dia Makala, lwena mu boloko dia Ndolo. Ka tulendi kuluzimbakana ko, tweti kufila mpe yenge kiakingi kibeni, yenge kieno kiakingi. Peleko lwena va fulu bia mpasi. Kansi ka tulendi kuvilakana ko, tweti kulusiamisa diaka, tweti kuvutula matondo, ye lusiamana kiekete mu mvita ya kadi mvita ya mpila mpasi kibeni. Yenge kiaku mbuta Bupele Bobala, kadi nge umosi va kati kwa makesa mo meti sala mu mwangisa nsamu wa Bundu dia Kongo, ye twadisa nsamu wa Bundu dia Kongo. I dina yenge kiaku mbuta Bupele Bobala, ku nsi ya Allemagne. Mvita yena, ndungunu mpe yena kaka. Dina tufweti tatamana nwana mvita mu kulunsa kanda dia Kongo. Kadi kiokio i kisalu beto makesa ma Bundu dia Kongo twayizila. Dina tufweti siamana kiekete mu nwana mvita yayi nate ndungunu. Yenge kiaku mbuta Lukombo Mahaba. Yenge, yenge, yenge kwa makesa mamo mu nza ya mvimba. Yimbila ye sambila nkumbu tatu yina tufweti yimbilanga ntangu ka ntangu, ye sanisila bakulu beto banunga. Matondo kwa miyimbidi mia Bundu dia Kongo mu nkunga mia ntoko kibeni, nkunga mia mbote mia Mena ma zala ye malongi. Nkunga mia Bundu dia Kongo mina mia zala ye malongi ma mpila mu mpila. Na matondo, matondo kwa beno minyimbidi mia Bundu dia Kongo. Matondo, matondo, mu nkunga wa ntoko kibeni, mu nkunga wa mbote kibeni. Wena wafuluka ye malongi ma mpila mu mpila. I dina tumeni wa nkunga, tumeni dimba nkunga, wa si twakota mu kimoko kieto kia unu kiaki. Kimoko kieto kia unu kiaki kina kia nkufi kibeni. Twizidi kaka mu kwiza tanga Kongo dieto 4561. I dina tuna kota, evo tuna tanga Kongo dieto diadi 4561. Ingeta. Kongo dieto 4561. Le message du grand maître. La Déclaration universelle des droits de l'homme reconnaît la liberté de pensée et d'opinion à toute personne et à tout peuple. Kimvuka kia Ntimansi, l'Union de Ntimansi. Malongi ma Bundu dia Kongo, les enseignements de l'Union mystique Kongo. L'Union mystique Kongo. Titre : L'interdiction à Monsieur Segla de faire l'impression, la publication et la vente de mes œuvres. Paragraphe numéro 1. Moi, Ne Muanda Nsemi, grand maître de la sagesse Kongo, auteur de près de 280 livres, parmi lesquels Le Saboteur de la vérité universelle et Yaya Vita Kimpa. Paragraphe numéro 2. Monsieur Segla est un Béninois de nationalité française qui s'était permis de faire la réimpression et la publication de mes deux livres, Les Saboteurs de la vérité universelle et Yaya Vita Kimpa, par l'entremise de Yaya Mbongolo et mon neveu Ngizulu. Paragraphe numéro 3. Ayant reçu l'information en tant qu'Africain, j'avais trouvé cela normal, seulement que Monsieur Segla soit honnête et coopératif. Paragraphe numéro 4. Au mois de juillet de l'année 2021, j'avais fait une commande de 85 livres et Monsieur Segla, sans difficulté au préalable, m'avait expédié 80 livres. Paragraphe numéro 5. Et au mois de décembre dernier, Monsieur Waza Kongo de la Suède lui avait envoyé de l'argent pour me fournir un stock de livres et à ma grande surprise, au lieu de m'expédier les stocks pour lesquels il a encaissé de l'argent, il commence à m'imposer des préalables. Paragraphe numéro 6. En tout cas, moi, Ne Muanda Nsemi, auteur de ces livres, n'a jamais eu un engagement quelconque pour lequel M. Segla doit me réclamer quoi que ce soit. Paragraphe numéro 7. Or, en droit national ou international, des œuvres littéraires en matière de production d'ouvrages, on ne peut pas concevoir sans consentement de l'auteur un engagement quelconque sur le financement d'une œuvre quant à sa production. Paragraphe numéro 8. M. Segla est désormais désavoué de par ma confiance lui accordée dans le passé pour l'impression ou la vente de mes œuvres littéraires. Paragraphe numéro 9. Par conséquent, toute impression et vente par M. Segla de mes œuvres sera considérée comme exploitation illicite de celles-ci qui pourrait ouvrir des poursuites judiciaires. Ingeta, ibobo et ibobo. Ne Muanda Nsemi, grand maître de la sagesse Kongo, fait à Kinshasa le 15 janvier 2022. BDM en sigle, Bundu dia Mayala, un parti panafricaniste d'avant-garde. Matondo, ingeta, ibobo et ibobo. Tuna kulusisa mu mbila za nsuka, za nsuka, ni tuna tambika mbila, imosi va kati kwa mbila, bisimbi e nsambwadi, mbila e ndembo. E ndembo mfumu, nge simbikiza e tula, nge mfumu ntoto mbangala, nge simbikiza e ziona, nge